Molweni nonke nguDr Tebelele. Greetings to all of you in case you don't hear me. Silapha kwingingqi yase-Alfred Nzo ngokumenywa nguKokta nendlu yenkosi apha ephondweni laseMpuma Koloni, which is something endiyi-appreciate kakhulu, especially njengomntu ongcola kakhulu owenza le nto kuthiwa yi-advocacy for men's health. Noting into yoba iphondo ligutyungelwe ngumcimbi wokusweleka kwabakhwetha, ngumcimbi we-complications ezoyamene nemicimbi yolwaluko, kufanelekile into yoba ndiyayibulela imbeko into yoba ndibe ngomnye okanye ndizothatha inxaxheba ekucebiseni nasekufakaneni indlebe nokufakana umlomo namakhankatha nengcibi. Ilinyathelo elo endiliqhwabela izandla kakhulu, noting into yoba xa ujonga unyaka nonyaka siphulukana nemiphefumlo, khona abantu abaphunzukana nempempe, khona nabantu abacebuke impempe ngomcimbi wolwaluko, kukho abantu aboluka bengaphantsi kwelungelo ngokweminyaka, kukho abantu aboluka benezigulo ezithile. Asizuyibaleka into yoba xa sithi mabaye bephila babuye bephila, umenshina okanye ukhankanya umcimbi wempilo kabini kweso sivakalisi, awukwazi ke ngoku ubekela abantu bempilo ecaleni. Ndibulela igxathu elithathwe ziinkokheli zethu ukuinvolva nokubandakanya abantu abanjengam. Iinkomfa ezininzi zamadoda ndibakhona, into enempempe phakathi nento enempilo yendoda ndithanda uyivela kwiinkalo zonke, ngoba uba asiyiphakameli then asoze ibekho isolution. Sawuthandaza some, sithukane some, ibe umcimbi uhambela phambili abantwana besweleka. Ndifuna ukukhuthaza ke abahlali community yethu into yoba mangoluswa abantwana bebancinci. Koluswa abantwana abano-13 no-14 noko sizokhuza loo nto. Sibaxhobisile abantu, iingcibi sizixhobisile ngoba siyababonakalisela into yoba njengogqirha lo mcimbi ngumcimbi otyando into laluko. Qha ke ngowenziwa phantsi kwezimeko ngoba funa sihloniphe amasiko, sihloniphe inkcubeko. Kuyo yonke loo nto leyo singabeki ubomi babantwana emngciphekweni. Sinabantwana abaqhawuka impempe, sinabantwana abachama ngemibhobho, asinawukwazi unyamezela singogqirha kuziswa abantwana sele bene-complications okanye sele kusekugqibeleni ebomini babo. Yiyo le nto ndithi ndiqhwaba izandla into yoba si-involve okanye sibandakanywe kwasekuqaleni. Sibabonisile ke, sabafundisa abantu abangamakhankatha nabazingcibi into yoba kubalulekile uhlamba izandla, iinzipho zibe mfutshane, kusetyenziswe ii-gloves xa kuza koluswa. Ndisakhuthaza into yoba makoluswe ekuseni kakhulu so that umntana azokwazi ujongwa imini le yonke, angoluswa nje abe selala, ngoba ii-complication okanye into ezithanda ukuxhaphaka ezinoba yingxaki kukopha. Umntana ophe then abe le nto sithi hypovolemic shock, aphele esoma esweleka. Saphinde sachaphazela umcimbi woselwa kwamanzi. Ndifuna ukuqinisa kakhulu, sivumelene sathetha nabo into yoba mawaselwe amanzi, ngoba kaloku lo mntu uphuncuke negazi uluze amanzi, kulula into yoba ayobe, kulula into yoba ome, kulula into yoba nezintso ezi umchamo ungaphumi kakuhle ngenxa yoshota kwamanzi emzimbeni aphele esweleka. Savumelana nakuloo nto, saphinda sathi kubalulekile ukunonotshelwa nokugadwa kwale nto iyelo ehlathini, isilonda esi ungangeni ukungcola, ngoba kaloku xa uqhekeza isikhumba uvulela iintsholongwane uba zingene. Izixhobo emazisetyenziswe xa kusoluswa kubalulekile into yoba ibe zicocekile, laa nto sithi kusterilizwa, zihlanjiwe, zafakwa kwiinto ezinjenge-povidone iodine, zabiliswa nobiliswa ukwenzela into yoba singathathi iintsholongwane komnye umntana ziyofakwa komnye umntana. Plus sagxinisa kwingcibi into yoba mazingolusi abantwana abangaphezulu komthamo wezixhobo ezi kuba beleqa ukwenza imali, ngoba into yoba masidibana apha sisonke sifuna ukukhusela ubomi babantwana. It's not about doctors, it's not about amakhankatha, it's not about ingcibi, but it is to save ubomi babantwana. Because uba siqhuba ngale pace siqhuba ngayo, kukho igeneration yabantwana engazuba nayo ifuture, kwigeneration yabantwana ezawuba depressed, baphele bezibulala ngenxa impempe zabo ziphuncuke ehlathini, kho abantwana bangakwazi ukuphakamisa izandla. Sakhuthaza ke ngoba xa ugodukwa apha amakhankatha nengcibi nawo wonke la madoda lapha makathethe nabafane ekuhlaleni, bayazi into yoba kho abantwana sibolusa bebancinci ngenxa yeemeko ngeemeko zempilo, ii-condition ezinjenge-phimosis, ii-condition ezinjenge-hemophilia, ii-condition ezinjenge-diabetes ezingalawulekiyo. Zonke ezo zinto zibangela uba bekho abantwana abaphila ne-autism.
abaphela bengolukanga zaphinda sawucalula umahluko phakathi kwe-circumcision ne-initiation. Zonke bayazi into yoba umntu nako into yoba xa uya kwi-initiation uya esikolweni solwaluko. Uya esikolweni solwaluko noba ijwabi ulisuse nini na, kodwa into ebalulekileyo funeka kusetyenzwe ingqondo izo-ophareyitha ngoku okwengqondo yendoda, inga-ophareyithi okwengqondo yenkwenkwe. Singakhonsentreyithe ekususeni nje ijwabi umntu ashiyeke ingqondo isebukhwenkwerha. Bayazi into yoba indoda inoxanduva yokwenza enye indoda. Safety first. Enkosi kakhulu, enkosi kakhulu, enkosi kakhulu.